Solok na ini ang bamalok sira hutih na bena beret. Lili imisa na bema iha mundo tomak, lili imisa na bema iha situação apertada e malok tolik timur wan sira iha rai timur lorosai. So da saung ba imi hutu. Atu domingo dan urtebes beng sang mida ba imi iha situação sira imi iha ba. Hamutu fale ho hau, amo Venâncio da Costa Pereira e o programa Lia Maxoin ho Jesuíta Sira. Maluk doben sira. Ita tama ba domingo, 19º domingo tempo comum. Iha 8 de agosto de 2021. Bye-bye, nessa bye-bye. Domingo, e a leitura estolo. Mas ita cara concentra, que o foco liu, ba leitura evangelho nia. Husi São João. João 6, 41 to 51. Bye-bye, tarana hamutuklai evangelho breve dane. Lebe makrihan. Ema judeu sira murmura ba Jesus, tambania dehan. Hauma kaihang lebe tung silalehan. Sira hateten. Nia la o Jesus zene oan, ita hatene ni amang no inan, no samak ne beledehan, hau mai husila lehan. Jesus hatan basira dehan, imi keta murmura, iha imi leed, hau amang ne beharuka hau mai, ladada nia karik, ema ida la bele hakbesik hau. No hau sei la halo emane morisias iha loron ekos. Profeta sira hakerek nane zona, dehan, maromak se hanorin sira hutu. Ema hutu nebe rona aman hodi aprende husinia, ema ne hakbesi kau. Ema ida sidau kare aman, ida nebe mahusi maromak ni adet makare aman. Tebes haudihan ba imi. Ema nebe fier hetan moris rohan lai. Haumak aihan moris nian. Iharai fuik maran iminia bei ala sira han mana, no sira mate hutu. Ida ne mag aihang nebe tungu sila lehan. Atu ema nebe han aihang ne sila mate. Hau mag aihan moris nian nebe tun mai husi la lehan. Ema nebe han aihang ne nia moris pana fating. No aihang nebe hau seifo mag hau ne isin sarang ba mundu nia moris. Mawalan no bensira lia maksoi. Maluk no bensira. Leitura ida ne continuação na fatin husi leitura domingo kotuk nenian. Kulia na fatin quando ba aihan. Mas be aihan na be ma concentra ba pessoas de Jesus nian. Jesus de be nessa pão vivo. Jesus de be ma nessa aihan moris rohan like nian. Ita hare iha ponto ida rua tolu na be ita karak provoca ita nian atu reflete hamoto. Ita leitura ne haktuir me ita katak. Iha ema judeu sirenenia ler. Ia serene moris, ou mos ia itane moris loron, de vez em quando ita laia interesse quando va buat la lehangia. Kata ita falta interesse atu qualia, atu fo hanoin ba malo, atu hanorin malo quando va buat la lehangia. Tala barak ita ne tempo barak tebes, ma kita hustik liu ou ita usa liu atu urus, ka atu qualia, atu tarata sa saan mundo nenian. Ita hakaraktan buat mundo nenian. O em Jesus convida fali ita atu husik ti ita nia interesse sira mundana nia ne atu concentra ba interesse la lehan nia. Judeu sira mura tam sira la fia sira la interesse quando ba buat bem Jesus escolher ita mos da labara la interesse quando ba buat bem Jesus escolher li husi presença da católica nia ita ne moris da labara ita hototo ne fierne ita rensa artificial ituan ou superficial ituan ita rame mas be falta de aprofundamento, falta de profundidade. Então, isso graças a Maluk Sira. E tem interesse direto a profunda luta e na vida espiritual. Segundo ponto, é uma dúvida. How Jesus era bem mais claro que nem an, nessa pão, nessa aihan, moris rohan life nem. Kata ni mau sila lehan. Sira dúvida. E estamos da lavara e tá cara que lá corre e tá consciente que era consciente da lavara e estamos dúvida ela. Ho revelação de Jesus na nian, ho haklak Jesus na nian. Katak nia makbaromak oan, be memoris iha mundo, mate no fo moris maita. Ne isine aihan doni, ne nia rane buat moris rohan lagne doni. Oe moris, tua moris rohan lagne doni. Maluk sira. De vez em quando ita ne fier católica iha raidom in timor loro saene, talabarang ita nge reconhece kat ita iha conflito interior ida kana ba fier. Tambane Maluk sira, ita husu graça. Atu domingo ida ohim de Jesus kulia fila fale kona ba aihan, ni haktuirimos o ni comparamos com aihan Antigo Testamento nian, hana estamos domingo koto nian. Atu ita
custo graça ida tu ita ia temos convisão ida quando va poder vulnerar Santíssima Eucaristia. Quando va Jesus ne futar isin ida foto ni moris ne Jesus ne rang ida foto ni moris mai ita ne isin mai ita ne clamar no mai ita ne espírito com maneira de integrar. Maluk sira lo que an fier que Jesus det magmaro magni oan ida be forma ita Paul moris rohan laik ne nian. Desejo bem mi bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.